Baengh orn ndorm. Good morning. Zeiz oc, baengh orn ndorm oc. Good morning. Yietc zungv m'zing nzangc zeiz. Maaih deix jiez sin nziouv haic oc. Naaiv hitv nor, aav dangh nduov zunh doz lauz zuqc mbuo njormh. Maaih deix nduov buonc njormh, nduov buo norm ziangh hoc jiez sin oc. Maaih deix biei norm jiez sin. Nduov hitv nor nduov m'zing nyuiz nyei. Ih zanc go daaih naaiv mangc TV nor nzengc m'zing nyuiz aqv. Se gorngv nduov faaux coux bueix jienv nor ninh njormh oc. Mv baac mangc TV naaiv dangh njormh aqv, zeiz haac. Maaih camv nyei hnangv nor oc. Oix laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv gapv doic oc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn caux mbuo dongh yiem. Liuz ih zanc mbuo oix mangc taux naaiv, nyei hnoi gorngv mbuox mbuo, maaih deix se yiem, maaih deix mv yiem oc. Yie oix nduov dorh mbuo mangc deix taux wuov fiem-fingx, dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov deix fiem-fingx wuov. Janx waac heuc attitudes that please, for pleasing to God nor. Mbuo nyei fiem-fingx naaic nduov maaih camv nyei mv doix Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo mangc gaax nduov dongh wuov Tin-Hungh oix nyei fiem-fingx wuov. Dongh deix fiem-fingx naaic mbuo haih hoqc daaih nduov nyei tiuv, haih goiv haih zorc daaih nduov dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei nyungc. Liuz naaiv benx wuov houc dauh oc, naaiv benx wuov houc dauh nyei nduov zunh doz nyei jauv-louc, janx waac heuc topical sermons oc. Liuz naaiv gorngv taux Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx naaic ninh maaih camv nyei. Nziex zuqc maaih siec nzunc fai nyei dorngx. Liuz ih hnoi naaiv leiz-baaix mbuo gorngv taux da'yietv nyungc Tin-Hungh a'hneiv fiem-fingx se mbuo sienx fim caux mbuo sienx hnangv naaic. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh za'gengh maaih nyei. Zinh ndaangc ih zanc nqa'haav hingv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Tin-Hungh dongh zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv nyungc horngh se Tin-Hungh aqv. Mbuo sienx, naaic sienx fim nyei. Se gorngv mbuo mv sienx naaic nor, mbuo hnangv naaiv sienx haaix nyungc nyei? Se gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh naaic, za'gengh maaih, za'gengh yiem oc, za'gengh caux mbuo yiem nyei. Yaac sienx zinh ndaangc ih zanc nqa'haav hingv. Mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei nor, tengx duqv mbuo nyei, bun mbuo mv cai, bun mbuo mv cai, janx waac heuc doubt nyei. Yie hnangv mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mangc taux naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei nor, nyungc horngh nyei naaiv, lungh fai ndaamv-lungh fai ndau-ndiev naaiv, mbuo zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh naaic zien za'gengh maaih nyei. Maaih nyungc mbuo maaih dongh nyungc sienx fim naaiv oc, Tin-Hungh buatc mbuo maaih sienx fim. Da'nyeic nyungc, yie hnangv mbuo hoqc mbuo doqc wuov yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc gorngv taux oc, sienx fim caux mbuo sienx dingc wuov Tin-Hungh maaih ziangx wuov longx nyei jauv liouh jienv mbuo nyei. Zingh nyeic fai mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo sienx naaic nor, ninh tengx mbuo haih buatc yiem gorn mingh taux setv mueiz oc. Bun mbuo haih buatc mbuo nyei jauv naaic nqaengc nyei. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh maaih zingh nyeic fai maaih ziangx longx nyei jauv liouh jienv bun mbuo nyei da'yietv nyungc haaix nyungc? Yietc liuz nyei maengc oc. Yietc liuz nyei maengc longx jiex nyei zingh nyeic. Ih zanc mbuo duqv nyei mv baac Tin-Hungh liouh jienv nyei. Zuov taux mbuo cuotv norm baamh gen hnangv ei se gorngv mbuo mangc wuov da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang fai da'yietv yiemc, mbuo norm ndopv-liuh zuqc caeqv mingh, mbuo cingx duqv norm zien nyei biauv. Mbuo mv cuotv norm baamh gen nor, mbuo norm naaic mv gaengh nyei. Liuz ih hnoi da'nyeic norm hoc dauh nor mbuo gorngv taux buatc yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx se zatv ganh nyei fiem-fingx fai naaiv Ging-Sou ninh mbuo faan nor gorngv dongh wuov nyiemc ganh zoux faix. Mv baac mbuo maaih joux waac mbuo gorngv zatv ganh nyei fiem-fingx. Meih ba'laqc zatv meih ganh haic nor zeiv, mbuo haiz jiex oc. Maaih deix wuov ninh mbuo haih zoux nyei, mv baac ninh mbuo mv haih zoux. Ninh mbuo gorngv, O, yie mv haih, yie mv haih, yie mv haih nor oc. Mienh gorngv, O, meih naaic ba'laqc zatv meih ganh haic, meih haih nyei lorqc nor zeiv. Zatv ganh se nyiemc faix oc. Nyiemc faix. Naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo gorngv nyiemc ganh zoux faix. Mbuo mangc taux naaiv hoc dauh nyei. Nyiemc ganh zoux faix fai zatv ganh fiem-fingx naaiv humility oc, janx waac. Naaiv benx yietc nyungc wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Ih hnoi mbuo mangc naaiv, dieh nzunc taux yie zunh doz fai taux yie zunh nyei coc, mbuo mangc taux wuov hnamv Tin-Hungh hnamv mienh. Naaiv benx wuov da'faam norm wuov hoc dauh oc, benx wuov topical sermons, longc coc lauh deix. Ok, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo oc, tov Ziouv Singx Lingh dorh jauv mbuo. O yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh yie mbuo, lorz buatc yie mbuo, mv gunv yie mbuo yiem haaix, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, Ziouv meih korv-lienh dorh yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo duqv benx meih fu'jueiv, benx naamh nyouz. Ih hnoi yie mbuo duqv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc liuz Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo oix mangc taux Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, gorngv taux naaiv zatv ganh nyei fiem-fingx fai nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx, dongh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov nyungc fiem-fingx. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Singx Lingh dorh yie mbuo oc, ih zanc bun yie mbuo zatv yie mbuo ganh fai nyiemc yie mbuo ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien, liuz bun Ziouv nyei waac haih bieqc taux yie mbuo nyei m'zing, bieqc taux yie mbuo normh, haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo haih jiez gorn mengh baeqc fingx, hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix nyei se haaix nyungc. Hnangv naaic tov Ziouv Singx Lingh dorh norm ziangh hoc yaac Ziouv nyei baengh orn caux yie mbuo dongh yiem, mv maaih haaix nyungc hiuang orqv nyei za'eix daaih nyauv yie mbuo, dongh yie mbuo dengh dengh nyei muangx Ziouv nyei waac ziangh hoc naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Nor, yie gorngv taux mbuo wuov zatv ganh fiem-fingx nor, yie mbuox mbuo, mbuo mv zuqc heuc zoux fin-saeng oc. Mbuo heuc zoux wuov youz fai gorx fai yaac duqv nyei. Yie benx goux jiu-baang mienh nyei naaiv, yie funx hnangv nor nyei. Benx norm ndo wuov ndiouh fai oc, mbuo gorngv ndo wuov, mbuo yietc guanh mienh oix zuqc maaih dauh dorh jauv mienh. Hnangv yie mbuo nyanc mbaan nor, yie mbuo maaih captain zoux bieiv fai. Yie naaic benx wuov ndiev mbaan nyei mienh caux mborqv mbaan mienh. Naaiv yiem naaiv sorngx qaqv ndiev mbaan naaic, dauh dauh naaic haih ndiev nyei. Maaih deix gauh henv deix, maaih deix gauh siepv deix oc, maaih deix gauh donc deix, maaih deix gauh liouc deix, mv baac dauh dauh naaic haih nyei oc. Ni, mv baac oix zuqc maaih dauh, maaih dauh ndo wuov zoux bieiv nyei, captain, mbuo heuc captain. Mv baac dauh captain naaic ninh mv gauh haih wuov deix lorqc. Mv baac ninh zuqc ndaam norm mengh. Se gorngv mv maaih naaic, mbuo suei, mbuo kungx suei hnangv nyei, mv nangc haih hingh nyei. Zuqc aav dangh mbuo ndo wuov mv bieqc hnyouv doic, aav dangh mbuo nzaeng jaax, aav dangh mbuo ndo wuov fiem-fingx ndo wuov mv yaac bun meih bun yie nor, mv maaih hnyouv qaqv, mbuo suei nyei. Hnangv nor, liuz mbuo jiu-baang naaic wuov, mbuo buatc jiu-baang gorngv taux ndo wuov goux yungh nyei mienh, benx wuov huv yungh naaic se oix zuqc maaih dauh goux ninh mbuo, mangc ninh mbuo. Mbuo ndo wuov, yie benx mangc ba'gi yungh nyei mienh hnangv nor hnangv. Mv zeiz daaih gunv oc. Zien-zien mbuo gunv yaac gunv njiec hnangv nor nyei. Mbuo benx Yesu nyei bou, benx goux jiu-baang hnangv nor. Liuz, maaih deix ziangh hoc ndo wuov nyei mbuo gorngv mbuo ndo wuov la'kuqv mienh heuc zoux fin-saeng, mv benx haaix nyungc nyei. Mbuo heuc zoux fin-saeng yaac duqv, mv heuc zoux fin-saeng yaac duqv. Heuc mbuo hnangv loz nor duqv nyei, mv longc jienv bun yie nyei. Longc jienv bun se mbuo juangc jienv benx jiu-baang liuz, zuqc maaih dauh yiem jienv benx norm ndiouh fai hnangv deix nor oc. Mv zeiz benx Ziouv oc. Ziouv naaic Ziouv Yesu oc. Mbuo duqv beiv wuov laangz, laangz ziouv fai mungv fai saengv fai nyungc ninh ganh nyungc. Mv baac Tin-Hungh nyei naaic benx fu-sux fai benx bou, benx dorh jauv yiem naaiv lingh wuonh nyei jauv. Mv baac mbuo buonv-sin mau ziangh hoc mbuo yaac qiemx zuqc nduov orn hnyouv nyei. Mbuo juangc jienv benx yietc biauv mienh yietc norm jiu-baang oc, benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang hnangv nor. Liuz mbuo ih hnoi mbuo mangc taux naaiv zatv ganh nyei fiem-fingx naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv. Mbuo mangc taux naaiv Yaagorpc Sou 4 zaang 10 yiemc naaiv oc, gorngv taux oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Mbuo doqc Janx bung nor, mbuo ganh doqc duqv nyei oc. Janx bung yiem gorngv, gorngv taux nor mbuo nyei ziangh hoc naaic wuov double mi'aqv nyei. Liuz mbuo mangc wuov Janx bung oc. Liuz mbuo mangc taux naaiv mbuo Giduc mienh fai mbuo Yesu mienh fai mbuo benx Yesu jiu-baang nor, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc mbuo zatv ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo nyei? Zatv ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, duqv Tin-Hungh taaih nor oc. Yiem naaiv, ei naaiv. Naaiv gengh dongh mv deix naaiv se nduov Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx nor. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc hoqc zoux nyei zeiv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo nduov nyiemc mbuo ganh benx wuov faix nyei oc. Nyiemc mbuo ganh nduov zoux faix nyei. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh benx hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv. Nyungc-nyungc naaic benx Tin-Hungh nyei nzengc. Yiem lungh, yiem ndau, yiem koiv. Mbuo mangc Ging-Sou naaic, nyungc-nyungc naaic benx Tin-Hungh nyei nzengc nyei. Liemh mbuo nyei ziangh maengc, liemh mbuo nyei sin, liemh mbuo nyei hnyouv, yietc zungv naaic benx Ziouv nyei nzengc. Liuz mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv haih ceng-hlo nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih mv deix fiem-fingx nyei lorqc. Yie gauh haiz meih, yie gauh haiz meih, yie gauh haiz meih naaic oc, oix saaix. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fai mbuo benx Ziouv nyei, oix bun Tin-Hungh taaih nyei mienh nor, mbuo saaix naaic saaix mbuo ganh hnangv oc. Mv zuqc mingh caux zanc dauh saaix hnangv nor nyei. Loz fiem-fingx naaic ninh maaih oc. Loz fiem-fingx naaic, yie gauh haiz meih, yie gauh haiz meih, yie gauh haiz meih naaic. Naaic loz fiem-fingx nyei naaic. Ih zanc deix fiem-fingx naaic mbuo zuqc tiuv oc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo zatv ganh nyiemc ganh zoux faix nor, duqv Tin-Hungh taaih mbuo nor, fai Tin-Hungh bou faaux nyei. Hnangv naaic gauh longx jiex nor mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo bun Tin-Hungh zoux hungh zoux ziouv. Mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc jangx jienv naaic, zuqc la'kuqv loz fiem-fingx hnangv naaic. Zinh ndaangc yie haiz maaih dauh mienh ninh hemx mienh, yie mv gaengh haiz jiex mienh hemx mienh hnangv nor. Ninh hemx mienh ninh gorngv, m'deix mienh naaic ninh mbuo naaic ndongc haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc, yie naaic yiem guaic naaic. Ninh saauv daaih gorngv, yie gauh haiz ninh mbuo nyungc, yie gauh haiz ninh mbuo nyungc, gauh haiz nyungc naaic, yie gorngv naaic butv ndin fai. Saauv dongh ndau wuov, dongh daaih ih zanc ndau wuov zoux bieiv nyei mienh ninh mbuo nyei naaiv lorqc, maaih deix guei seix mv baac ninh hemx aqv. Nqa'haav yie gorngv naaic haaix dauh cuotv zuqc ninh, ih muonz daaih naaic hemx mienh. Nqa'haav yie hiuv mi'aqv lorqc. Dongh naaic loz fiem-fingx ninh hnangv naaic nyei. Loz fiem-fingx ninh daaih hnangv naaic. Yie gauh haiz meih, yie gauh hiuv meih, yie gauh cuotv siangx meih, yie gauh benx meih ni. Yie oc, maiv Tin-Hungh hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc tiuv mbuo fiem-fingx, bun Tin-Hungh zoux Ziouv, bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei dorh jauv mbuo oc. Tin-Hungh nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv yie maaih haaix nyungc zingh nyeic yiem Tin-Hungh nza'hmien haih longc duqv horpc. Hnangv nor, mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo naaiv se hnangv jaa-sic jaa-dorngx naaiv oc. The instrument nor, jaa-sic jaa-dorngx naaiv, Tin-Hungh buatc longc duqv zuqc yiem haaix, ninh dorh mbuo longc yiem wuov. Mbuo yaac mangc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nduov wuov zorc mbuo naaic hnangv wuov zoux wuov nie, nanv nie, nanv nie ongx nyei zaangc wuov. Nanv nie ongx zaangc naaic ninh haih zoux duqv ziex nyungc daaih nzueic nyei oc. Mv baac mbuo zuqc bun ninh nduov wuov zoux nyei, zuqc bun ninh zorc. Mbuo haih zorc daaih benx zaanv, haih zorc daaih benx yienv, haih zorc daaih benx bienh. Mbuo buatc ndau wuov ninh mbuo heuc China ware nor, ninh mbuo zorc daaih nzueic gorngv naaic dauh dangh naaic nie. Nduov wuov mbuo mangc Ging-Sou gorngv mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo naaic hnangv nie nor. Mv baac mbuo oix nduov wuov Tin-Hungh taaih mbuo fai oix Tin-Hungh bun mbuo fai oix longc duqv zuqc yiem Tin-Hungh nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zorc, se Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo hnangv nor nyei. Gorngv taux naaiv da'yietv, mbuo mangc naaiv coqv nduov wuov yietc yiemc hnangv oc. Zatv ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien liuz duqv Tin-Hungh taaih. Jangx jienv naaiv oc. Mbuo bieqc da'nyeic kangv. Ging-Sou mbuo bieqc da'nyeic kangv. Liuz ih hnoi mbuo gorngv taux i nyungc hnangv oc, gorngv taux i nyungc. Da'yietv, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, zatv ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Da'nyeic, zatv ganh yiem mienh nyei nza'hmien. Dongh deix i nyungc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei, yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev, taux ninh dingc, taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Naaiv yiemc ninh aengx jaa bieqc gorngv taux heuc mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nor oc. Duqv Tin-Hungh taaih fai Tin-Hungh bun faaux. Yiem Tin-Hungh buoz-ndiev se Tin-Hungh heuc mbuo mv zeiz gorngv kungx sienx mv baac njiec buoz ei jienv ninh waac zoux nyei. Ih hnoi caux wuov Việt Nam mienh wuov maaih dauh youz nor, buatc ninh mbuo la'mborqv mbaanv, ninh mbuo naaic luz nyei doz. Ninh gorngv naaic gaax yie, meih nduov zinh ndaangc mborqv mbaanv nyei, yie gorngv mborqv 20 lengh hnyangx nor. Wuov lauh nyei oc. Gorngv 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 jienv mingh gorngv gorngv taux gorngv mbuo gorngv caux zoux mv fih hnangv nyei. Gorngv taux hnangv yie mbuo mborqv mbaanv mienh nor, yiem gu'nyiec nyei mienh gauh haih nyei. Fai ndiev mbaanh fih hnangv oc, yiem gu'nyiec wuov deix gauh haih. Zuqc ninh mbuo kungx buatc kungx gorngv hnangv za'gengh njiec buoz zoux yiem gu'nyuoz wuov deix naaic, maiv hnangv naaic nyei. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh gorngv heuc mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nor, mbuo mv zeiz kungx gorngv mv baac mbuo zuqc zoux nyei. Kungx gorngv hnangv mbuo mv zoux naaic, ninh maiv eix leiz oc. Hnangv nduov maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv hnangv mborqv nduov morng nor zeiv. Mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix oc, liuz mbuo za'gengh zuqc zoux, duqv Tin-Hungh taaih hnangv naaic. Liuz mbuo mangc bieqc wuov ganh kang Ging-Sou oc, ganh kang Ging-Sou maaih camv nyei, liuz kang Ging-Sou ndaauv nyei. Yiem naaiv Mikaa 6 zaang 8 yiemc gorngv taux, O baamh mienh aah! Ziouv zungv bun meih hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei. Ninh yaac oix meih hnangv haaix nor zoux. Oix zuqc baengh fim nyei zoux, maaih hnyouv korv-lienh mienh, nyiemc ganh zoux faix, gan jienv meih nyei Tin-Hungh mingh. Mbuo mangc naaiv nzutv zunv daaih gorngv taux baengh fim korv-lienh mienh, nyiemc ganh zoux faix, gan jienv Tin-Hungh mingh. Naaiv benx mbuo Giduc mienh fai zien-zien wuov sienx Yesu liuz gan jienv Tin-Hungh nyei mienh mingh nyei fiem-fingx hnangv nor. Tin-Hungh a'hneiv heuc mbuo baengh fim korv-lienh mienh, nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix nor, nziex mbuo mv haih maaih baengh fim ndongc haaix oc. Mbuo paaiv nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei. Mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien liuz, mbuo haih maaih baengh fim, mbuo haih maaih korv-lienh mienh hnyouv bieqc daaih jaa jienv nyei. Dongh deix naaiv, dongh deix fiem-fingx naaiv Tin-Hungh a'hneiv, a'hneiv nyei fiem-fingx. Jiex mingh da'nyeic kang, jiex mingh kang oc. Yiem naaiv mv douc Ging-Sou gorngv taux heuc mbuo hnangv nor zoux, tin deic douh da'nyeic zunh doic douh oc. Mbuo maaih nzung, maaih diuh nzung nor yiem naaiv. Se gorngv yie nyei mienh, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx daaih. Bun taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo leih Tin-Hungh go haic oc, maaih ceng-hlo, zoux maux ziex nyungc camv gau. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yie nyei baeqc fingx oc, I^saa^laa^en Mienh, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, nyiemc mbuo zuiz, nor yie guangc ninh mbuo zuiz aengx bun ninh mbuo duqv longx nor zeiz. Mbuo ih zanc mbuo yaac, mbuo beiv taux I^saa^laa^en Mienh oc. Ih zanc yietc zungv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, I^saa^laa^en Mienh caux jienv wuov fingx-fingx mienh aah, yietc zungv benx Tin-Hungh naamh nyouz dongh sienx nyei mienh, benx yietc fingx mienh hnangv nyei. Mbuo lorz Tin-Hungh go, mbuo maaih wuov ceng-hlo hnyouv, mbuo mv lorz Tin-Hungh, mbuo laaic duqv mbuo ganh henv, mbuo ganh maaih qaqv, mbuo ganh guai, mbuo ganh maaih banh zeic, zoux ei mbuo ganh hnyouv. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv douh ganh duqv longx oc. Zoux ei ganh hnyouv mingh, liuz maaih Tin-Hungh waac daaih donv mbuo. Se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz, dorh mbuo nzuonx daaih yangh horpc Tin-Hungh jauv, mbuo haih duqv longx nyei. Mv baac ih zanc nyei coux mbuo mangc baac gauh duqv longx se mv zeiz gorngv kungx ih zanc oc. Ih zanc yaac duqv longx nyei, mv baac gauh duqv longx aqv, mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc dongh naaic nyei. Lingh wuonh ziangh maengc oc, spiritual life. Hnangv mbuo duqv gorngv jiex nyei oc, mbuo naaiv baamh mienh naaiv ninh maaih minc zinh fai ih zanc qiemx zuqc nyei buonv-sin oc, mbuo gorngv physical needs. Liuz mbuo aengx maaih wuov spiritual, wuov lingh wuonh qiemx zuqc nyei spiritual need. Mbuo oix zuqc ninh bun ninh wuov doix-diuc nyei, doix-diuc nyei balance oc. Ih zanc mbuo yaac oix duqv longx nyei, mbuo oix buonv-sin henv nyei, nyanc duqv nyei, bueix duqv nyei, mingh duqv daaih duqv nyei, hnangv nor nyei. Buonv-sin qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo yaac oix zuqc qiemx zuqc mbuo lingh wuonh yaac hnangv nor nyei, longx nyei, nyiemz nyei, henv nyei, wangc siangx nyei. Haaix zanc mbuo nyei buonv-sin daic, mbuo lingh wuonh zuqc leih nqoi mbuo buonv-sin oc. Lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv wuov nzunc. Nor nyei, sin oix zuqc njiec ndaauv. Mbuo mangc aengx bieqc wuov da'nyeic norm hoc-dauh oc, gorngv taux zatv ganh yiem mienh nyei nza'hmien. Jangx mbuo mangc taux wuov zatv ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuoqc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, ei jienv zoux, dongh a'hneiv nyei. Zatv ganh yiem mienh nyei nza'hmien yaac zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Yiem yiemc Ging-Sou, Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'3 da'4 gorngv taux, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Aeqv, mbuo mangc taux nyiemc ganh zoux faix oc, zatv ganh, aengx gauh longx jiex mbuo ceng mbuo ganh nyei. Se gorngv mienh oix ceng meih, oix taaih meih, meih mv haih guon mienh nzuih baengx. Meih yaac mv dungx a'hneiv cung oc. Gorngv mienh ceng meih, caaix meih, a'hneiv cung nor, Saadaan haih bieqc naaic daaih dorh meih diuh hnoi meih haih ndau wuov haih kouv nyei niaa. Mv baac loz nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv Tin-Hungh fai mbuo mv duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nor, mienh ceng mbuo naaic a'hneiv gorn zeiv. Fu'jueiv wuov, fu'jueiv zoux haaix nyungc naaic mbuo ceng ninh a'hneiv gorn. Hlang gorn mv baac meih ceng ninh, ninh biu, ninh biu aqv. Haiz maaih deix mienh gorngv nduov mv maaih Tin-Hungh nyei mienh fai, i loz-hnoi mbuo nyei hnyouv nor mienh ceng mbuo naaic a'hneiv gorn zeiv. Yangh jauv zaux mv taux ndau nor, faix fim mbuo yangh jauv mv taux ndau, mingh ndiv zoqc hnangv, ndorpc mbuo ndiev oc. Ih zanc mbuo hiuv Tin-Hungh naaic, mienh oix ceng meih duqv, mv ceng mv benx haaix nyungc nor nyei. Se gorngv mienh gengh ceng meih, meih yaac mv haih donv mienh, mv baac meih ganh maaih zuqc hiuv duqv nyei. Liuz yie naaiv ninh gorngv taux funx mienh gauh longx ganh naaic. Oix zuqc funx mienh naaic gauh longx. Hnangv nor nor mbuo mv maaih ceng-hlo hnyouv oc. Se gorngv mbuo funx mbuo ganh naaic gauh longx, gauh haih, gauh hiuv nor, mbuo mv haih zatv mbuo ganh hnangv nor nyei. Maaih mienh, mbuo sienx Giduc mienh camv nyei oc, mbuo mv za'gengh tiuv hnangv naaic nyei. Mbuo corc maaih nyungc hnyouv yiem mbuo camv haic oc. Yie gauh hiuv meih, yie gauh haih meih, yie gauh maaih meih, yie gauh nyungc-nyungc. Mv deix naaiv mv zeiz yiem Tin-Hungh a'hneiv nyei. Tin-Hungh a'hneiv nyei nor, funx wuov mienh gauh longx meih duqv nor nyei. Funx mienh gauh haih meih duqv nor. Yie funx nor, yie buatc maaih dauh janx gorngv daaih nor, yie mv baac oix zuotc ninh nyei. Ninh gorngv, yie mv funx yie zoux wuov fin-saeng njaaux Ging-Sou, Bible teacher nor nyei. Yie funx yie wuov benx wuov Ging-Sou nyei horqc saeng nor nyei. Hnangv nor horpc maiv zeiz zatv ganh oc. Maaih deix mienh a'hneiv gorngv yie njaaux Ging-Sou, yie njaaux Ging-Sou oc, yie kuaaiv Zoom, ih zanc oc, ih zanc maaih Zoom. Maaih deix wuov Việt Nam mienh mbuo naaic gaax yie naaic, haaix dauh deix mienh naaic hnangv nor, deix mienh hnangv nor. Yie gorngv naaic yie daaih zuqc gorngv zien nyei. Mv baac maaih deix nor, ninh mbuo za'gengh njaaux Ging-Sou longx lorqc, kuaaiv daaih njaaux Ging-Sou qiemx zuqc nor, gengh njaaux porv mengh za'gengh qiemx zuqc nyei. Mv baac maaih deix nor nziex zoux weic longc mengh dauh fai nyei. Se gorngv zoux weic mengh dauh nor, faix fim oc. Mbuo haih ih zanc haih longc mengh dauh nyei, mv baac yiem Tin-Hungh nyei, mv duqv maaih haaix nyungc. Gauh longc jienv jiex funx mienh gauh haih mbuo, gauh hiuv mbuo. Mbuo haih ganh nyungc mv baac ganh dauh haih ganh nyungc aqv. Yie mangc yiem naaiv Meigaa deic-bung naaic mbuo, mbuo zungv taux naaiv Meigaa deic-bung oc, liuz mbuo maaih deix duqv mingh doqc sou, maaih deix duqv gong zoux longx nyei, maaih deix haih nzepv nyaanh nyei. Liuz setv mueiz naaic doqc sou duqv gong zoux longx wuov deix, caux dongh mbuo haih zoux haaix nyungc cuotv siangx nyei oc, fai mbuo haih nzepv nyaanh naaic fih hnangv nyei. Hnangv nor nyei, setv mueiz fih hnangv oc. Maiv nduov nyei, meih gauh guai, maiv meih gauh maaih, maiv meih gauh, mv zuqc mingh gorngv naaic nyei. Dongh naaic, funx mienh gauh longx mbuo oc. Hnangv naaic, jangx taux gu'nyiec nyei mienh se, gu'nyiec mienh naaiv ninh zuqc gorngv gengh gorngv taux gu'nyiec mv sienx mienh oc. Gu'nyiec mienh se mbuo ganh jiu-baang, haaix dauh se zeiz nyei. Jangx taux ninh mbuo gu'nyiec nyei mienh se jangx taux bun ninh mbuo oix duqv njoux, oix duqv longx caux jienv mbuo nyei. Buatc mienh sienx fim pien, sienx fim go, sienx fim ndortv fai mv doix diuc, guaax hnyouv taux nyei. Yie loz jangx taux wuov Kali ninh gorngv taux, maaih deix mienh laaic duqv gorngv ninh naaic hnyouv mv baengh fai mv baengh fim. Mv baac yiem ninh hnyouv naaic ninh mv oix bun haaix dauh ndortv duqv nyuoqc. Yiem ninh hnyouv ninh guaax taux dauh dauh mienh, mv sienx nyei caux sienx nyei, sienx daaih nyei oix yangh horpc, zoux horpc, yangh horpc Tin-Hungh jauv. Mv zeiz gorngv ninh mv baengh fim tengx wuov deix, tengx wuov deix naaic ninh mv maaih nyungc hnyouv. Mienh laaic duqv hnangv nor, mv baac ninh guaax hnyouv taux dauh dauh mienh naaic ninh oix buatc duqv longx duqv njoux yiem Tin-Hungh nza'hmien. Guaax hnyouv taux oc, jangx taux. Naaiv benx zatv ganh, nyiemc ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Liuz mbuo mangc taux, zuqc gorngv taux laanh caux laanh. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, maiv dungx zoux maux, oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Caux mienh jomc mienh zoux doic nor, mv baac Janx nyei ninh gorngv wuov lower position. Se wuov, hnangv beiv taux mienh funx meih zoux wuov zaangc horngh gorqv. Mbuo mienh maaih zaangc horngh mienh, mbu'ndongx horngh maaih aiv kang wuov. Naaic yiem baamh mienh funx naaic hnangv nor. Mbuo deic-bung wuov haiz gorngv jiex nyei, meih wuov gauh maaih butv-zoih, liuz wuov deix mv nangc maaih, wuov deix gauh mv maaih. Dongh wuov jomc kouv ga'naanh nyei wuov deix wuov, mbuo dongh wuov, yiem wuov deic-bung naaic yie mangc buatc maaih deix naaic mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo oix oc, mv baac ninh mbuo gunv duqv ganh buov in, mbuo gorngv buov in nor kouv jiex nzengc maaih deic-bung naaic. Buov in nor maaih deix ninh mbuo mingh gaav ganh dauh nyaanh, nqa'haav ninh mbuo maiv nyaanh jauv ninh mbuo zorqv fu'jueiv. Maaih zorqv fu'jueiv mbuo deic-bung gengh zoux nyei. Ninh mbuo zorqv meih ngongh, zorqv meih hieh ngongh, wuov dungz fai zorqv funx. Se gorngv meih mv maaih deix nor, ninh mbuo funx meih fu'jueiv ni. Dongh deix naaic ninh mbuo gorngv yiem zuqc ga'ndiev wuov, jomc wuov deix wuov oc. Ih zanc yiem naaiv America deic-bung nor, mbuo gorngv homeless nor wuov deix wuov, maiv biauv yiem oc. Liuz Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc mbuo, da'yietv naaic oix zuqc horpc fim, laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo community, yiem mbuo laangz zaangc fai yietc zungv mbuo mienh fai yietc zungv baamh mienh fai hnangv nor nyei, horpc fim dongh eix yiem. Dongh naaiv, yaac a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic nor nyei. Haih caux nduov nyei zaangc horngh mienh fai haih caux haac horngh mienh zoux doic duqv nyei nor nyei. Zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo oc, dongh nyungc fiem-fingx naaiv Tin-Hungh a'hneiv. Nduov nyei, maaih deix nor, yie mv caux mbuo gorngv waac nor, yie mv zeiz ceng-hlo oc. Da'yietv nyungc nor, yie mv nangc gorngv waac camv mienh. Ziangh ziouc oc, da'nyeic nyungc, mv nangc cuotv zuangx. Liuz maaih deix mbuo yaac nduov maaih gong fai mv kungx fai caux ganh dauh fai, liuz mienh laaic duqv mbuo ceng-hlo nor, mv baac zien-zien mv zeiz nyei. Haih caux duqv fit in duqv nduov nyei, a'hneiv caux duqv nduov nyei, gauh maaih fai gauh mv maaih nyei mienh benx doic duqv nyei oc. Mbuo horpc zuqc hnangv nor oc, benx gorx, benx youz, benx dorc, benx nziex, benx mbuo hmuangv doic nor nyei. Mv zeiz gorngv, o, deix naaic ninh mbuo zaangc horngh mienh deix ninh douc sou hlang fai yie naaic mv haih caux ninh mbuo naaic, mv zeiz naaic, ninh mbuo baamh mienh hnamv oc. Yiem Tin-Hungh naaic mbuo benx nduov muoz-doic hnangv nor. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei caux duqv nduov nyei mienh, mienh gox mienh, mbu'ndongx baan fu'jueiv caux duqv nyei hnangv nor nyei. Naaic benx Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx. Bun mbuo hoqc zoux oc. Ok, jiex mingh mbuo maaih taux naaiv yiem mbuo mangc yiem Ging-Sou Ko^lo^si 3 zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix, yaac maaih noic diev. Bun mbuo hiuv duqv oc, dauh dauh mienh duqv sienx Tin-Hungh naaiv benx longx haic nyei bun yie mangc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh nor zeiz. Loz nyei naaic gunv maaih hnangv nor oc. Mv baac dongh wuov Tin-Hungh duqv ginv meih heuc meih nzuonx daaih wuov hnoi naaic, Tin-Hungh funx meih naaic longc jienv nyei, maaih jaax-zinh nyei, zic duqv ginv nzuonx daaih, heuc nzuonx daaih oc, benx lengc jeiv ginv nzuonx daaih nyei mienh. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Yiem Tin-Hungh m'zing fai yiem Tin-Hungh hnyouv, Tin-Hungh funx meih naaic longc jienv nyei, maaih jaax-zinh nyei oc. Yietc diuh maengc, yietc dauh mienh caux ganh dauh fih hnangv nyei. Huaav daaih butv-zoih mbuov hnangv wuov mangc wuov Lazarus wuov nyei gouv wuov, butv-zoih mienh caux wuov Lazarus yiem Tin-Hungh mangc fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux hnangv naaic, weic naaiv, Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih horpc zuqc a'hneiv benx ninh naamh nyouz, weic zuqc Tin-Hungh funx meih naaic benx cing-nzengc nyei, puix duqv Tin-Hungh ginv nyei mienh. Weic naaiv liuz aeqv, nzunc mbuo yaac oix zuqc hoqc zoux longx nyei. Mbuo zuqc hoqc tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo fiem-fingx nzunc, weic zuqc Tin-Hungh funx meih naaic longx nyei, maaih jaax-zinh nyei, Tin-Hungh dorh meih nzuonx daaih. Nzunc mbuo mv zeiz dongh wuov loz laanh mienh nor nyei. Loz laanh mienh naaic, loz-maengc naaic, benx loz mi'aqv. Mbuo maaih siang yiem Yesu. Weic naaiv oc, meih oix zuqc korv-lienh ni, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix, maaih noic diev. Liuz aeqv, Tin-Hungh ginv meih daaih oc benx cing-nzengc nyei mienh naaiv. Norm dorngx naaiv mbuo zuqc buatc naaic nyei. Mbuo haih longc yiem naaic jiez gorn, o, Tin-Hungh funx yie naaic mv baac longc jienv nyei niaa oc. Ninh hnamv yie, ninh korv-lienh yie, maaih jaax-zinh nyei. Ninh se hnangv naaic funx, hnangv naaic yie mv baac oix zorc yie ganh, tiuv yie ganh, daaih benx Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Oix zuqc korv-lienh caux zoux longx bun mienh oc, maaih noic diev duqv. Dongh deix naaiv benx fiem-fingx longx nyei fiem-fingx bun mienh naaiv Tin-Hungh a'hneiv nyei. Maaih noic diev nor, naaiv dongh norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv gauh aqc zoux zeiv. Mbuo baamh mienh maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei, mv baac naaiv benx wuov bou tong nyei korv-lienh maaih nyei, Tin-Hungh bun njiec daaih hnamv, hnamv korv-lienh. Dauh dauh mienh maaih naaic nyei. Meih bun nyungc yie, bun nyungc meih, meih bun yie, bun meih tiuv, meih tiuv daaih, give, exchange. Ninh heuc wuov give and take fai reciprocal nyei jauv oc. Deix naaic baamh mienh dauh dauh maaih nyei. Mv baac mbuo hiuv liuz Ging-Sou, Tin-Hungh wuov njaaux, naaiv Ging-Sou njaaux liuz mbuo nor, mbuo zuqc zoux jiex ndaangc naaic nyei. Mbuo zoux jiex ndaangc naaic, liemh haih bun da'nqaang wuov deix, mbuo yaac bun duqv nyei. Maaih deix naaic mv haih bun da'nqaang, mbuo bun ninh mbuo naaic ninh mbuo mv haih bun da'nqaang oc. Ninh mbuo mv haih bun da'nqaang nyei. Mbuo Giduc mienh liuz mbuo hoqc hiuv liuz mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nor, mbuo zoux jiex ndaangc naaic, dongh deix naaic, mbuo duqv qangx zoux, fai duqv qangx bun, fai duqv qangx korv-lienh ninh mbuo nor, mbuo gunv zoux, zoux Tin-Hungh a'hneiv nyei oc. Liuz bun mbuo yaac wuov, oix zuqc maaih suonc nyiemc ganh zoux faix nor, maaih suonc hnyouv, suonc eix, liuz haih caux duqv mienh njiec nor, zuqc diev duqv zeiz hnangv. Diev duqv. Mv gunv mienh haaix nor funx meih, haaix nor mangc meih, haaix nor gorngv meih baac, meih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih nyei. Tin-Hungh funx meih longc jienv nyei. Liuz meih mv dungx dorh wuov mienh nuqv meih, gorngv meih, hemx meih, doix-dekc meih nyei jauv daaih ndapv jienv liuz meih diev mv duqv. Maaih noic diev, hnangv naaic diev taux mbuo cuotv naaiv baamh gen, ziangx aqv. Se gorngv mbuo mv caux cuotv naaiv baamh gen naaiv, corc maaih diev nyei oc. Ih hnoi maaih diev, njang hnoi maaih njang hnoi nyei oc. Hnangv wuov Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, meih mv duqv nzauh taux njang hnoi sic wuov. Ih hnoi maaih ih hnoi gaux nor. Se gorngv ndau wuov nyei, meih oix zuqc diev ih hnoi nyei nor, meih diev ih hnoi gaux, mv duqv nzauh taux njang hnoi nyei oc. Mv baac mbuo zuqc diev jienv mingh hnangv naaic. Ok, jiex mingh nor, nzuqc zunv oc. Nzuqc zunv longc yiemc Ging-Sou gorngv taux oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Ging-Sou njaaux mbuo nyiemc ganh zoux faix bun Tin-Hungh fai yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ging-Sou njaaux mbuo nyiemc ganh zoux faix bun mbuo nyei doic fai ga'hlen mienh. Dongh mv deix naaiv Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx. Gorngv taux yiem maanc sic oc, maanc sic camv gorx, ziex nyungc nyei. Gorngv yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv. Hnyouv ndaauv, hnyouv jangv nor zeiz. Hnyouv ndaauv nor haih maaih noic, hnyouv jangv haih nzie duqv zeiz. Zatv ganh bun Tin-Hungh, zatv ganh bun mienh, hnyouv ndaauv bun mienh. Naaiv benx longx nyei fiem-fingx, mbuo horpc zuqc zuotc oc. Mv zeiz kungx gorngv oc, bun mbuo zuqc hoqc, zuqc zuotc, zoux jienv mingh taux mbuo cuotv naaiv baamh gen naaiv ziangx aqv. Mv zeiz wuov, mv zeiz gorngv mbuo zuqc wuov aqc haic, mbuo dingh fai, mv zeiz hnangv nor nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo haih zatv ganh fai nyiemc ganh zoux faix bun Tin-Hungh, liuz zatv ganh fai nyiemc ganh zoux faix bun ga'hlen mienh. Ga'hlen mienh liemh mbuo ganh, liemh mbuo nyei hmuangv doic. M'jangc dorn nor, wuov maaih nyungc nor mv haih zatv ganh zoux faix, maaih joux waac mbuo hiuv fai? Mbuo mv tov zuiz, laengz tov zuiz aqv. M'jangc dorn maaih nyungc fiem-fingx. Naaiv mv zeiz bouc mbuo sieqv dorn oc. Ih hnamv daaih sieqv dorn mv baac maaih lorqc oc. M'jangc dorn oix zatv ganh zoux faix nor, mbuo haih gorngv tov zuiz duqv mbuo auv nyei oc. Yie dorngc mi'aqv naaiv, yie dorngc meih zuqc nyei. Hnangv janx waac, janx-Meigaa gorngv, I'm sorry nor, joux waac naaic m'jangc dorn naaic aqc duqv gorngv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo zeiz lorqc, mbuo m'jangc dorn, mv baac mbuo benx Giduc nyei yietc dauh dorn oc. Liuz mbuo duqv hoqc yiem naaiv nor, mbuo zatv mbuo ganh faix naaic, mbuo zuqc jiez gorn yiem mbuo nyei auv, mbuo nqox oc. Ok, hnangv nor oc, mbuo daux gaux liuz nor mbuo dingh njiec oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo. O Ziouv Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Weic zuqc jiex daaih ziangh hoc maaih ziangh hoc yie mbuo maaih ceng-hlo hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem ga'hlen ganh dauh. Maaih ziex nzunc yie mbuo laaic duqv yie mbuo mv zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ganh haih zoux duqv, yie mbuo ganh hiuv duqv, ziouc maaih ceng-hlo hnyouv. Maaih ziex nzunc yie mbuo caux yie mbuo nyei gorx-youz fai ga'hlen mienh, yie mbuo funx yie mbuo gauh hiuv gauh haih, ziouc maaih ceng-hlo. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hoqc yiem Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo nyei jauv, dongh Ziouv a'hneiv nyei fiem-fingx se zatv ganh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv oc Ziouv aac, bun yie mbuo haih yiem Ziouv nza'hmien zanc-zanc jangx jienv. Liuz yaac bun yie mbuo haih yiem ga'hlen nyei mienh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx jienv. Mv gunv yie mbuo haih zoux haaix nyungc longx nyei fai zoux duqv kuv sic, ganh dauh maiv haih, mv baac yie mbuo mv horpc zuqc ceng-hlo, horpc zuqc funx ganh dauh gauh hiuv gauh haih, liuz bun yie mbuo maaih nyungc fiem-fingx liuz yie mbuo mv haih ceng-hlo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi bun yie mbuo duqv juangc nyei hoqc liuz mv zeiz kungx haiz liuz fai kungx gorngv, mv baac bun yie mbuo haih longc yiem ndorm muonz, weic zuqc yie mbuo haih buangh mv deix jauv yiem ndorm muonz. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun haih longc, liuz haih zoux daaih dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei nzuonx, fai yietc norm leiz-baaix naaiv mv gunv yie mbuo yiem haaix fai mingh haaix zoux haaix nyungc gong, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv Ziouv nyei jiu-baang naamh nyouz biauv-biauv mienh, Ziouv aac, bun yie mbuo jangx jienv taux dieh norm leiz-baaix yie mbuo aengx gapv jienv yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, muangx Ziouv nyei kuv waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen.